Inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin fi nar. Yang saya kasih Abang Aziz, Abang Sutari, kakak-kakak saya, Kak Muslimah, Kak Alisma, Kak Al-Fizar, adik-adik ya. Adik Karin yang mana? Jadi siapa nama adik? Fahrin dengan dengan adik Agim. Aap. Macam mana nak sebut? Ya, okey ya. Alhamdulillah. Baik. Jadi saya ingat ini sepanjang 10 hari musafir antum kalian sampai di Malaysia. Ini hari terakhir lah. Di sini untuk hari ni. Untuk hari-hari akan datang, insya-Allah nanti kalau ada rezeki boleh datang lagi. Betul kan? Nak makan pun tak sempat. Dalam flight Air Asia tu setengah jam dah sampai. Yalah. 25 minit. 25 minit pun dah sampai. Ini bermakna dia adalah jarak yang sangat dekat. Ya. Dan saya mengucapkanlah, saya berbesar hati dan mengucapkan jazakumullah khair, terima kasih kepada saudara yang datang daripada Medan kemari untuk bersilaturahmi. Semoga antum, saya dan semua kerabat kita itu Allah berikan keberkahan, Allah giring, tunjukkan petunjuk, hidayah dan taufik. Ya. Seperti dalam muqaddimah tadi, dalam ucapan Nabi SAW, Nabi sering katakan may yahdihillah fala mudilla. Barang siapa yang diberikan petunjuk oleh Allah, tiada satu pun yang boleh menyesatkan. Wa may yudlil fala hadiyalah. Siapa yang disesatkan oleh Allah, na'udzubillah, tiada satu daya dan kuasa pun boleh memberikan petunjuk kepada mereka. Na'udzubillah, sungguh na'udzubillah. Jadi kita berdoa kepada Allah, semoga saya dan kakak-kakak, abang-abang sentiasa diberikan hidayah. Hidayah apa? Kita dah masuk Islam ni. Yang belum masuk Islam bolehlah dapat hidayah kan? Tapi seringkali kita minta juga dalam surah Fatihah bila mana kita salat, ihdinas siratal mustaqim. Jadi hidayah apa yang dimaksudkan? Jadi kata ulama, al-hidayah terbahagi kepada dua bahagian. Hidayatan, dua bahagian. Yang pertama, hidayatul irsyad, hidayah petunjuk, iaitu hidayah orang masuk Islam. Kita diberi petunjuk oleh Allah masuk Islam, itu hidayatul irsyad. Dan satu lagi ni, hidayah yang selalu kita kena minta ni, dipanggil hidayatul taufik. Hidayatul taufik, bukan taufik hidayat. Main tadi. Hidayatul taufik, hidayah bimbingan. Semoga Allah Jalla wa'ala memberikan kekuatan kepada kita, pijak-pijak kita untuk melaksanakan syariat Allah Jalla wa'ala. Melaksanakan syariat ni perlu kita minta bimbingan daripada Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan ini penting. Lalu saya berpesan kepada kakak-kakak, abang-abang, adik-adik agar bertakwa kepada Allah. Allah katakan ittaqullah. Nabi katakan ittaqu haitsuma kunta. Bertakwalah kepada Allah di mana pun kalian berada. Jadi perkara paling besar dalam takwa adalah hal berkenaan Tuhan. Lalu Allah turunkan satu surah yang Imam Syafi'i mengomentari surah ini. Kata Imam Syafi'i, "Lau nazalat hadhihi surah, lau nazalat illa hadhihi surah lakafat." Kalaulah tidak Allah turunkan surah yang lain dalam Al-Quran kecuali surah ini, maka sudah cukup dan memadai untuk manusia. Apa dia? Maka Allah kata wal 'asr. Innal insana lafi khusrin. Saya, kakak-kakak, abang-abang, seluruh manusia tidak ada terkecuali, seluruhnya rugi. Rugi. Orang yang rugi kalau dalam din bila disebut rugi, jahannam. Sama. Jahannam akhirnya. Jadi semua manusia rugi. Illa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah Jalla wa ala, illal ladzina amanu, kecuali kepada orang-orang yang beriman.
beriman dan kena pastikan iman dan selepas iman iaitu illal ladzina amanu bil shalihat wa amilus shalihat. Banyak adik-adik hafiz Quran ya. Dan kecuali yang beriman dan beramal soleh, wa tawassaw bil haq, yang sentiasa dakwah, sentiasa mengingatkan. Dan urusan mengingatkan yang paling utama adalah urusan mengingatkan kepada keluarga, kerana Allah kata dalam ayat yang lain, anfusakum wa ahlikum nar. Kalian keluarga saya, jadi saya lah ingatkan. Saya keluarga kalian, jadi antum lah ingatkan saya. Kan? Wa tawassaw bis sabr, dan sabar di atas din, beragama dan dakwah. Iman tadi yang pertama, iman. Maka iman, pokok kepada dasar keimanan adalah hal tentang Tuhan. Jadi saya menyeru kepada semua yang saudara-saudara saya, kakak, abang semua, serulah kawan-kawan yang lain, saudara yang lain, agar meninggalkan perkara yang paling Allah benci, iaitu syirik. Rata-rata di dalam negara saya, Malaysia, bahkan di Indonesia, banyak perkara-perkara yang boleh menjerumuskan kita, yang dibuat oleh anak-anak, oleh keluarga kita dalam hal kesyirikan. Boleh menjerumuskan. Kadang-kadang orang tak tahu. Orang tahu batal wuduk, tapi orang tak tahu perkara yang boleh membatalkan keimanan. Batal wuduk, apa perkara-perkara batal wuduk? Kak Elis mesti tahu kan? Tuh, apa lagi? Buang air kecil, apa lagi Kak Elis? Buang angin, lagi apa lagi? Tiduran. InsyaAllah semua kita tahu perkara batal wuduk. Tapi hal yang membatalkan keimanan, berapa ramai lagi kadang saudara mara kita yang kita lihat masih tangkal-tangkalan. Kami enggak ada. Betul kan? Yang cincin azimat-azimat. Masya-Allah. Sedangkan Nabi kata man ta'allaqal tamimah faqad asyrak. Siapa yang menggantung tangkal maka syirik. Nabi SAW, faqad kufira bima unzila ila Muhammad. Siapa yang gantung tangkal, dia telah kufur dengan agama Muhammad SAW. Allah kata dalam Al-Quran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan sekali-kali ampun dosa syirik. Alhamdulillah. Tapi Allah akan ampunkan dosa yang lain kalau Allah mahu. Allahu Akbar. Abu Dzar bertanya kepada Nabi. Silakan. Enggak ada. Abu Dzar kenal seorang sahabat namanya Abu Dzar. Abu Dzar radhiyallahu anhu. Abu Dzar sahabat Nabi. Abu Dzar bertanya kepada Nabi bila mendengar tentang ayat ini. Dia tanya, walau zina walau sarik ya Rasulullah, sekalipun zina, sekalipun dia pernah mencuri, Allah akan ampunkan. Allah akan ampunkan kalau Allah mahu. Allah pasti akan ampunkan. Allah mempunyai masyiah kalau Allah mahu. Tapi syirik, inna syirka la zulmun azim. Sungguh kata Allah Jalla wa Ala, syirik itu adalah sebuah kezaliman yang sangat besar. Tidak ada jenayah yang lebih besar melebihi dosa tentang hal-hal kesyirikan. Masuk riya syirik kecil. Syirik asghar. Okey. Jadi iman itu perkara yang paling mendasar dalam iman adalah hal tentang Tuhan. Syirik dalam rububiyah, harus setia lagi. Syirik dalam uluhiyah, kita tidak boleh mengibadahi yang lain kecuali hanya mengibadahi Allah. La ma'budu bihaqqin illa Allah. Tidak ada boleh yang diibadahi dengan benar kecuali Allah. Syirik rububiyah, kesandung tunggul, ini ada alamat tidak baik. Foto bertiga di tengah mati. Ya. Itu Syirik itu orang rububiyah. Allah yang menciptakan, Allah yang menghidupkan, memberikan rezeki, mematikan dan seluruhnya. Tidak ada daya dan kuasa kecuali urusan Allah Jalla wa Ala. Jadi tidak ada perkara-perkara sebegitu dalam Islam. Syirik asma' wa sifat. Berapa ramai kaum muslimin yang salah faham dalam memahami nama-nama dan sifat-sifat Allah sehingga mentakwil sifat-sifat Allah. Cuba kita tanyakan kepada manusia banyak, Aina Allah? Tanyakan pada mereka, di mana Allah? Kalau kita tanya pada 10 orang, maka 10 orang akan memberi jawapan yang berbeza sekarang. Betul tak? Ya. Allah di sana, Allah di mana-mana, Allah sekian. Sedangkan Allah mengulang-ulang di dalam Al-Quran, para yang hafiz Al-Quran, Allah katakan Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa 7 kali dalam 7 bahagian, di 7 tempat Allah mengatakan dalam Al-Quran, bahkan lebih daripada itu. Kita seringkali baca surah Sajadah di pagi Jumaat, tadi kita baca apa? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma fi 6 ayyam thumma istawa 'alal 'arsy.
Kemudian Allah istiwa di arasy. Aina Allah? Allah di arasy. Tapi Allah ilmunya bersama-sama dengan kita. Allah di mana-mana saja. Kita berada itu Allah melihat, dan Allah di mana-mana saja. Tapi saat ditanyakan aina Allah fis sama, seperti dalam satu hadis jariah yang diriwayatkan oleh Imam Muslim yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu kita harus menjaga perkara-perkara hal berkaitan pokok keimanan. Kadang kita kata kita beriman, tapi keimanan kita tidak sahih. Tidak betul. Iman harus sahih. Nah, kemudian tadi dalam surah wal asri, setelah beriman apa yang kedua? Wa amilus salih. Amal saleh. Nah, harus kita banyak rata-rata untuk cucu Kiai Abbas adalah ahli ibadah, rajin betul ibadah, rajin baca Quran, rajin qiyam. Alhamdulillah, ini berkat mbah kita, doa untuk kita. Alhamdulillah. Jadi anak-anak yang soleh kita pun harus ingat, di antara syarat dalam ibadah itu kata Al-Imam Syafi'i dua. Pertama ikhlas, bukan kerana yang lain, tapi kerana Allah Jalla wa'ala. Yang kedua adalah ittiba, ikut cara Nabi SAW dalam ibadah. Maka Allah katakan dalam ayatnya, Qul Muhammad, katakan kepada mereka, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian mencintai Allah, fattabi'uni, ikut aku. Ikut siapa? Rasul. Barakallahu fiikum. Nabi SAW tidak hanya tata cara ibadah, kecuali seluruhnya telah diajarkan oleh Nabi SAW. Jadi harus ikhlas, harus ikut cara Nabi, harus cek tu, sebab harus pergi pengajian ilmiah. Ghirah pergi pengajian ilmiah seperti ghirahnya kita berjalan-jalan dan mengambil foto di tempat-tempat baru gitu. Harus ghirah pergi pengajian ilmiah yang sahih, benar, yang ikut sunnah Nabi SAW, bukan majlis gadungan belawak jenaka, tidak. Ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul, Al-Quran dan sunnah, itu adalah ilmu. Itu aja. Buat ibadah ikhlas kerana Allah, kedua syaratnya persis Nabi sallallahu, cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu wajib. Harus cek solat kita sudah ikut Nabi kah? Cek ibadah kita sudah ikut Nabi kah? Cek. Nabi kata sallu kama raaitumuni sholli. Salat bagaimana aku salat? Musafir kita sudah ikut cara Nabi kah? Doa ketika musafir, dalam perjalanan menuruni tempat tinggi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan baca subhanallah subhanallah. Kita nak naik flight nanti kan, menurunkan flight nak turun, nak arrive, pilot kata sunnah Nabi subhanallah subhanallah. Nak naik tempat tinggi, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Begitu cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau saya dan kalian sayang kepada Nabi, Nabi tidak minta yang lain kecuali ikut baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau doa ini Bismillahirrahmanirrahim, itu di atas kendaraan, menuju kendaraan atau apa itu? Itu kita tidak jumpa dengan hadis. Kalau di Quran kalau ada. Ya, di Quran ada, tapi tata cara bermusafir itu harus ikut juga cara Nabi SAW. Tidak semestinya kita berdalil dengan Al-Quran, tetapi kita ikut sunnah Nabi. Berapa ramai orang yang berdalil dengan Al-Quran? Syiah pun berdalil dengan Al-Quran. Tapi kenapa dia sesat dan menyeleweng? Sebab berdalil dengan Quran tidak dengan cara sunnah Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ini sangat penting. Ini sangat penting. Berdalil Al-Quran. Doa kunut ada. Doa kunut itu khilaf mu'tabar, wallahu a'lam. Itu khilaf yang sangat mu'tabar. Itu bab fiqh. Itu tak apa lagi kalau di perselisihkan bab fiqah, tidak apa. Tapi kalau bab akidah, saya cerita bab akidah hari ini. Bab fiqah ada sebahagian solat, ayo letak tangan di sini kah? Ini sini kah? Tasyahud diharik kah atau berhenti kah? Itu fiqh. Berbeza pandangan pergi kepada yang paling rajih, yang paling kuat dalilnya. Itu tidak usah diperbesarkan sangat. Tapi kalau bab akidah dan tauhid, itu tidak ada kompromi. Itu hanya satu. Bab akidah dan tauhid itu tidak ada kompromi. Dia enggak mau tapi dia enggak mau. Kata final, dolar itu final. Pada neraka. Kemudian setelah beriman, yang ketiga watawasau bil haq, itu harus dakwah. Benar. Dakwah Saling menasihati. yang disampaikan
Bukan qala fulan dan qala fulan, bukan. Yang harus disampaikan itu adalah qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tutup mulutnya kalau untuk dakwah untuk yang lain. Kecuali sampaikan daripada Nabi. Nabi katakan balighu anni. Sampaikan daripada satu ayat. Daripada siapa? Daripada Nabi. Anni. Satu ayat. Yang bukan daripada Nabi jangan disampaikan. Jangan dakwah. Daripada Nabi balighu anni walau ayat. Harus ingat. Kadang yang disampaikan daripada fulan akhirnya bercanggah dengan apa yang Nabi sampaikan. Kontradik dengan apa yang Nabi sampaikan. Kemudian sabar. Dalam dakwah harus paling sabar. Iya, kita mau ikut sunnah Nabi, itu akhir zaman kita menjadi orang yang paling ganjil. Sebab Nabi kata, "Ja'al Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lil ghuraba." Islam tu dulu datang pelik dan asing, betul kan? Nabi datang ke Quraisy pelik dan asing kan? Ya, semua. Mereka kata Nabi junun, Nabi gila, Nabi tukang sihir, Nabi tukang pidato. Betul kan? Asing. Dan Nabi kata nanti pada akhir zaman Islam akan kembali asing. Asing tak kalau kita ikut sunnah Nabi SAW sekarang? Ya, asing. Ya, kita bagaimana Nabi dalam saf, sunnah Nabi dalam jamaah, rapatkan saf. Sekarang sudah saat kita rapatkan kaki dengan kawan kita ketika solat jamaah, apa jadi? Mereka akan tarik kaki. Asing kita. Asing. Dan mengamalkan sunnah-sunnah yang lain, seluruhnya akan menjadi asing di akhir zaman. Asing. Tapi Nabi beri kabar gembira di hujungnya, fatuba lil ghuraba. Berbahagialah orang-orang yang asing. Allahu Akbar. Jadi itu yang kita harapkan daripada kehidupan kita beragama. Sabar, berdakwah dalam keluarga itu paling asing. Ya, paling berat. Bapak saya pun saya dakwahi. Kita jangan, kemudian lagi satu di ayat yang lain, wa tawasau bil marhamah, dakwah penuh kasih sayang. Jangan berontak-berontak, jangan beta-beta, jangan mulut jaga. Kadang kita dakwah pada mak dan bapak kita, itu insan yang paling kita sayang. Jangan kurang ajar, jangan balik-balik. Pokoknya bapak harus sekian dan sekian, tidak boleh buat sekian dan sekian. Tak boleh. Dakwah itu penuh kasih sayang, sabar. Dakwah bilhal dengan akhlak kita, dakwah dengan yang lainnya, sabar, jangan gopoh dalam dakwah, nanti kita dibenci dan menimbulkan ketegangan. Itu tak bagus. Contoh dalam tadi Kak Aris Matanya bab kunut kan bab kunut itu kalau kita keras-keras dia akan menimbulkan ketegangan. Jangan dipaksakan ilmu. Ad-dinu yusran, agama itu mudah. La ikraha fid-din, tidak ada perpaksaan dalam beragama. Apa tugas kita? Menyampaikan. Wa ma'alaina illa al-balagh. Tidaklah kepada kami, kata para Nabi SAW, kecuali menyampaikan. Jadi sabar. Kemudian jangan benci, marhamah. Doa dengan dakwah penuh kasih sayang. Jangan benci. Dia ahli bidah. Ini tak boleh. Ini tak boleh. Tidak boleh. Musuh. Tidak boleh. Dakwah ini sabar. Makan tahun Nabi 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, 23 tahun. Kita mau dakwah sehari semua sudah mau ikut semua. InsyaAllah. Sedangkan kita ditumitnya Nabi pun tidak sampai tahap kita. Bagaimana kita mau seperti Nabi SAW? Masya Allah. Jadi itulah nasihat saya pada kakak-kakak, pada abang-abang, untuk diperpanjangkan kepada saudara-saudara kita di Medan, agar kita bersama-sama menjadi hamba Allah yang beriman, beramal soleh, dakwah dan sabar di atas dakwah. Saya ingat itu saja dari saya hari ini. Semoga kita jumpa lagi pada hari yang akan datang. Terima kasih ya semua. Abang Sutari sudah terus pakai baju saya, walaupun tengok macam agak tapi boleh kot ya, boleh. Jadi kita saya ucap terima kasih Kak Tusribah. Nanti sampaikan salam saya kepada Abang Udin. Semoga saya doakan semua Abang Udin cepat selesai urusan kesehatan. Mau tanya ya. Kalau di Quran itu kan sunnah wal jamaah itu dari 72 golongan ya, cuma satu sunnah wal jamaah. Itu sunnah wal jamaah itu yang bagaimana sih? Hanya Sami'na wa ta'na, Al-Quran dan sunnah. Pakai koma-koma? Kan banyak sekarang koma-koma. Yang penting baik, yang penting banyak orang ikut, sana ikut, sini ikut. Saudara kita banyak loh di kampung loh.
kita lihat tuh. Ya, makanya Waktu sabar, kemarin insya ini acara-acara itu kita saya sendiri kaget gitu. Anam tuh di mana? Iya, betul. Saudara pun paling ramai tidak tahu, saya pun Pak Ustadz kan di sini. Jadi kita kena sabarlah, dakwah kena sabar. Cuma bila kakak tanya berkenaan hadis tadi, 73 golongan itu daripada Yahudi dan Nasara. Mereka terpecah-pecah menjadi 73. Kita menjadi 72. Itu hadis sahih diriwayatkan oleh banyak oleh Imam Muslim. Dan satu saja yang selamat, yang lainnya di dalam jahannam. Yang lainnya itu bermaksud seluruh kaum muslimin. 72 golongan di jahannam. Di nar. Satu saja yang selamat. Yang ahli syirik tidak termasuk. Itu sebab yang paling penting jangan syirik dulu. Nanti kalau orang Islam ditimbang, kemudian yang berat baik, yang ringan yang berat kebaikan, maka dimasukkan dalam jannah. Kalau yang berat kejahatan, ke jahannam, ke dalam neraka, ya. Tapi kemudian setelah diazab, Allah cek ternyata tidak pernah melakukan syirik, Allah ambil mentas daripada neraka masuk ke dalam jannah juga akhirnya. Itu kaum muslimin. Orang syirik dan orang-orang kafir tidak ada peluang langsung, walaupun sehari mereka minta untuk mentas daripada api neraka. Walaupun kata Allah Jalla wa'ala dalam Al-Quran, mereka mempunyai satu bumi, satu dunia ni, satu alam ni, law iftadat bihi, dan yang seumpama semisal dengannya, mereka mau minta sehari saja keluar, itu tidak Allah benar. Jadi hati-hati, harus jangan syirik. Ria tu hati-hati. 72 golongan, satu saja yang selamat. Lalu sahabat yang paling mula-mula dengar hadis ni, kenapa kabur mereka? Nangis, betul. Lalu sahabat tanya, siapa wahai Rasulullah? Ma ana alaihi wa ashabi. Orang-orang yang aku dan para sahabatku berada di atas jalan Nabi dan para sahabat. Jalan Nabi dan para sahabat, pendahulu kita, salaf kita, pendahulu. Salaf, apa maksud salaf? Pendahulu. Kan kata Nabi SAW, fa inna ni'mas salafi ana laki, sebaik-baik pendahulu adalah aku bagimu. Itu dipanggil manhaj salaf, manhaj ahli sunnah, orang yang ikut sunnah Nabi, wal jamaah, dan manhaj para sahabat. Awas, tak semestinya orang berdalil dengan Al-Quran tapi dia di atas jalan Nabi dan para sahabat. Syiah berdalil dengan Al-Quran, tapi adakah dia di atas jalan Nabi dan para sahabat? Jauh. Ali dia. Qadariyah, Jabariyah, Qadiani, banyak sudah nular-nular ke Malaysia. Indonesia sudah ratusan puluhan tahun. Adakah dia di jalan Nabi dan para Indonesia sahabat? itu di partai Jokowi itu banyak itu di situ Syiah, liberal, Yahudi. InsyaAllah. Kalau Jadi kita Muhammad harus Anies hati-hati. Baswedan tuh dia tuh bukan apa itu liberal. Dia kan orang Madinah di situ. Itulah tadi kalau berkenaan dengan hadis yang Kak Alfi tanyakan, itu tadi itu terjemahan. Sama aja dakwah di Medan, dakwah di sini kan memang asing. Bayangkan 72 golongan, satu golongan saja. Bermaksud majority jahil atau majority tak jahil? Majority tak tahu. Jadi kita harus sabar. Jadi tak heran, oh ya ramainya saudara, anak di mana ya? Jadi memang ramai dan kita harus sabar, dakwahi, dan jangan bil marhamah tu. Saudara paling harus hati-hati. Dia ada silaturahmi. Nanti kalau dia tak suka dengan kita, putus silaturahmi. Musuh. Masya Allah, kita sayang kepada saudara kita. Sampai mati nak gitu. Sampai kita mati. Iya, sampai akhir. Ya sudah. Harus Yang penting disampaikan ya. Jadi kena sabarlah dalam dakwah. Di Medan juga gitu. Sabarlah, kita nak macam mana lagi? Zaman kan? Dakwahkan tauhid dulu. Bila orang sudah faham Tuhan, maka dia akan mengikut Tuhan dan Nabi SAW. Orang tidak pakai skaf, tak pakai jilbab, kita pergi pada dia terus ittaqullah, pakai jilbab. Tidak, Nabi 13 tahun dakwah di Makkah. Apa yang Nabi dakwakan? Tahu? Tauhid, hal tentang Tuhan dulu. Ajarkan tauhid, fahamkan hal tentang Tuhan.
kemudian kita ajak mereka kepada mentaati Tuhan, termasuk dalam hal jilbab. Semalam Kak Elis mah sudah dakwah pada orang Kuwait lagi. Alhamdulillah. Pun gitu tak apalah, dia faham kita Pakai kutek, orang dia terbuka semuanya, katanya muslim. Okey, saya ingat sudahlah sekali itu saya pergi. Jadi saya ingat saya berikan kepada Bang Ajis sekali. Bang Ajis, silakan. Bang Ajis. Jangan tiket juga. Waktu. Jangan cepat-cepat. Pakai. Ayo. Nyari. Terima kasih atas tausiah yang cukup singkat ini, tetapi itu sudah menyentuh kolbu, menyentuh hati kami masing-masing. Insya Allah ini walaupun hanya sedikit menjadikan kami akan lebih bertakwa lagi, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas nasihat-nasihatnya, masukan-masukan. Kemudian juga samping itu juga terima kasih banyak atas bantuan Khairul Anam selama di sini. Kita masih Taufik, kita dapat membalas Kamil. Allah Subhanahu wa taala yang akan membalas kebaikan-kebaikan itu, dan Allah akan menambah rezeki, membesarkan rezeki saudara-saudara kita yang ada di Malaysia. Dan sekali lagi juga mengucapkan mohon maaf atas cakap-cakap kami, gelang-gelang kami yang ada di sini tersinggung dengan ucapan, dengan tingkah laku kami. John. Insya Allah kita suatu masa juga akan bertemu lagi, bertatap muka seperti ini, mungkin dengan suasana yang berbeda. Yang kami harapkan juga silaturahim kita masing-masing akan datang tetap akan terjalin, walaupun mungkin juga hanya bercakap-cakap lewat telepon kan, masih waktu juga SMS. Mungkin itulah atau sekali lagi juga oleh-oleh yang diberikan luar biasa. sampai berapa kota Ini nanti kan turun dulu di bawah terus itu aja jaga barang-barang. Mungkin itulah Itu oleh-oleh gimana? sekedar Hilang. sepatah dua kata yang kami sampaikan mewakili dari Bahasa baik, Pak. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi Aisyah sedih. Assalamualaikum. Sama aja. Udah mohon. Pada mohon. Okey, jadi kalau gitu saya ingat kawan kita pernah pergi kerja. Ya, jadi kita tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Insyaallah. Astagfirullah.